Cardasio, 4 Cordazzo, 5 De Luca, 6 Manca. A disposizione di mister Antonini, 12.